Zaman kini kok banyak berubah, masuk sekolah bertambah payah, kurang lagai banyak nan rusuh, ado manangi ado mangalu. Masuk SMA memakai zona, pinturan atau tak masuk etongan. Jika ke swasta anak masyarakat, dan do mangai indak bapanggalan. Jalilah kasuo, jalilah kakida, usaha zona jadi patokan. Urangan bapiti inyolai kelaju, tipunan diambil bertambah sansa jadinya. Zaman kini kok banyak berubah, masuk sekolah bertambah payah, kurang lagai banyak nan rusuh, ado manangi ado mangalu. Masuk SMA memakai zona, pinturan atau tak masuk etongan. Jika ke swasta anak masyarakat, dan do mangai indak bapanggalan. Jalilah kasuo, jalilah kakida, usaha zona jadi patokan. Urangan bapiti inyolai kelaju, tipunan diambil bertambah sansai jadinya. Urangan bapiti inyolai kelaju, tipunan diambil bertambah sansai jadinya.